gajang nati ang rumang gajangan nati ang isoko nunga gajang beu tong umuri nabun namen sa gajang matong umuri pinokorda itu sa situ di mana sopa golang-golang pangaro otuk songoni pe amang boru songon ulos na pasatan satu hatay matokong na manggoy pasu-pasuna asa saat masuk satu kote anu nga pasatan biar kesuanan ka ulos si tor ora bisa sa me tau sar-sar tu panggarian lain nami merbau dohot dongat tubuh nami mengusung ligat-ligat tutur ada jadi di nomsa tu kami pertikianon nasjogot molo pedang ripa kami manang napola dohot kami di ulaw na manugot siap kami tulang muna pasaribu sotong manarita hamate di ulaw nasjogot molo tung pedang di si kami nam simay jadi sautik sudah honok ko adorang soho pasahat tuang gikon tulai ko amani Antoni lai dungidan omak monau saya tetong do burju saya tetong do dulu tuau idia do tulakko si marojahani saya dulu don almardumo ala naumo urang sehat ibana na salilingo alay maulo tung pena urang sehat tuhulay ko mulo pajuk pa boha sehat domak mulai senik ko do tulay ko jadi dinang sahat pertikyan o Tuhan jaladung marujung amak montor ibe koro buwa Tuhane mula tung pena songon di haroro nami siap kami opongmo margana pasaribu las marohat ade jadi asal pasahat tuang gingkung masa ipa ya terus taringot tu perdalan dulu so jadi ada orang saya mandok kami non hatani bebi lo hatani dulu so nate pergagina jolo sahat majo tuhamuna saluk na ulus na ginuan ni opong ko sonom na akamang boro perdalan na molo hurang na boido pabomutuaw oke bolo ulus radido ibo opong mo sudah kamu paparan nih ibu toko bismillah mudah potan anak baru berarti pitu kate pitu saya sama tu pahok pangguaran sikit tukot walu buang mah tu pahok anak sia muat tu pahok baru 10 saya sama tu nama maranggi 10 Sara tunak beruna 10 dua Sara tunini Sara turono 10 obat molorong pariban ni ibu tokon ay dia rosep tu pariban na alana tulang nama hami kan olo pariban ni non itokon ay dia longro molorong longro pariban na anak na ala pasaha ulos mga opong na margado ang manang paparang ni marata pan mamusik na partisi
Karena musina nautakusi. Kami martangyan dito mantari batang. Ang iya gabi siga jangung uramu saluhna. Akapuparan ni ibotoko. Ate. Songoni manang ulo setoro rabu. Dohono masongoni do nina dua-dua. Si Didi masih opa golang-golang pa pangarahuna. Tung songoni pa ema na matlunod la mo ni opumu. Sa Tuhan tama anak kuhay pa sumasuna. Songon hatan ni ulo setoro rabu. Molo pa songoni tibis tebal na. Ulos na terpasang di bawah pun. Kanyang nami na parwaon le kurang. Pos roham. Artanya roham itu rata. Asa marana marboru hamun salut na paparan ni naborkong. Sahata sa uluan. Jala jemut akka pangumuan. Asa rohon masang onirong na dua-dua. Si Didi siapa walang-walang na pangarauna. Tung sa unipe ulos na terpatu bawah pumu. Tuhan teman naman buhay pasu-pasu. Sa misulu sa matungkol kaya. Nunga sa ulos ng emena merdudu pasal sa ropongmu
Habis perjalanan marata peperanna. Bahasa Tuhan nama seuturan kabasumasuna. Betul dinawi itu macam bawabi napiasa muna madudu makanauli madudu dengan napiasa ko kami ebe na madudu. Matutu memburu. Doon na madudu sa mga tayo ito bakit hat to mga katudu dia hol pa ni berkelingan muna na macam tubadana mga mulo namin na mga alya. Matutu kami memburu kami. Inaropa sa tapos ko kami. Irohan namin na namin ng Roma kami. Berkelingan muna. Lalu marsop mo pun boleh dia lalu masuk kuas ni rajai. Karena mga truk kamera jalan itu rajai masih aturan di perkembangan na asaro kami perkelingan muna. Kaya lalu manoba kamu bulan-bulan namin sa loob na. Bersuka kamu prosedur kami dohong nami pulang nami raja nami tung suami pe nabui dan nai masyapa untuk penahura so bukus raja ini bahkan kami yang meraja itu Tuhan dan dia bertuhan makin apa Tuhan raja nami adalah bui menggan ada nami kamu raja ni bulan Kami memburu kami. Pak Dosti tanasa hula-hula. Sombuni baik kamu wasnami. Ita huhamudo ay tiyo inumon na. Es di ba sa pamuro kami marihite jambar. Lison di ba sa tikyo. Alam niya ang buru ngatung masalas rohana. Mariaya ng tondinami. Lison puni uos na pinasa kami dohoron namin matuhamuna ng buru. Tujuh hamu dapotan na uli, tuzaya dapotan buwal na tiyo. Asabako do nomor hakto, lolo do nomor rupiah. Kau mas pahami sa hula-hula na magkalo so pamuna ni bagay sa tikyo. Marlipagat do ma dia ka memburu kuna mga lea. Mati itu. Songani na memburu, si tiyo-tiyo hasatan na imate. Kaya yo rin din payment pero sa akin din kami asal kami yo pura din lugar nami. Tadi ko kapakateo na gata na budari. Hula-hula nami magpaun. Tulang kami mengusong, tulang merebut kami kabiahan. Raja kami, boleh ada keuungan yang ikut kami kamu putongan di bagas kami. Alai raja kami, enggak mengirim pasok kami nabudari. Raja Huda, tuak soal kamu raja di luar kami sahutan. Boleh tuh raja kami, naga lamanon kamu pusok kami. Sama tadi waktu ada dalam kahubung, ulima rohani rajai.
ng pinasahat ni Hamin na Sibudon. Sendiri kamu natin tulang nami, tulang na robot nami. Gabi mamang buru, natuari biya ko na hatay. Ate. Kami. Tirahin ng buwan Dio, minasi panuhatan. Padamang masih Dio, tas pada umma. Padamang si Dio, pada umutuha sa hatan. Di hamu baru nami romu tu sob bagi hamu. Las di pasar kami dia kahata adat sesuai dengan pengetahuan ala adong di son dibuat aga inat tasok kepada songon gati di emen nomor ludu Gabi na dyan asa jumulungan yang di pasar kami imana binoni aga inat ta wari ang mga subuk namin pahupo namin kanyo kamu tu son Gabi na dyan Gabi na dyan. asa ito sikok Gabi na dyan. atin buat di hamuna dikit ahon di hula-hula. Jadi tapas dari pasal akai nak tamas songon si dua manang songon ewe na mardudu ima marhite boros pin para musik nami ala Mga radya kamu na baru nami. ala Roma Nabaru nami, ima wala dalam pipir. pasaton akai na nami songon ewe na mardudu pe kamu mam musik na hukar tu si di mona luju-luju manang pangumoang. Duduk. Jadi ni nalhaku ima katani at buibir manang eme na mardudu siang bona nyari dohot bona tulang ope di pasal taima partikyano tu hula-hula na marhamalgi jaturi Kami hula-hula na marhamaranggi. Pabarno penalap sa tuari imasyakangan molo inabor na magbingon. Lasoma di harol namin do tulo na pakopo sa pakopo namin turi perjabon. Jadi dan na mangalosi kami ima diakka dongat temunak kami. Tini emen berludu boras pil kubo kami. Kata namin di emen berludu. Ludu may hamu penggabiat perhorasan. Tu may hamu akka anak silas ni roha. Duduk. Jadi katan nok pinasa nami emen berludu boras pil. Asa boras saburan main nahok itu gak pasuk
asimarohan itu hatta upo para na boro namin ng perjodohan madura. Saya mata di Batama pas hapto pasok-pasok. Bulan Indonesia soal itu bulan orang di Seriba. Untuk besok ini nak kirim dari bulan dia akan daftar. Asal orang pasal dulu misalnya juga sisi itu pak kolak parahum. Tu soal ini beda punya kena terlagi segera apa beda sudah. Madu tuh. Jangan. Ima siyan na tunggu raja maulo siyan hami ulos nalaho si pasator nami Gabira jangan. onom tu isiyang bonatura Gabi. tu lumay siyang bonanyari. Jadi mengeradi bahamu asal dipahami songon ulos itu rabu. Jadi di hamu dapat musik nami lapasan pengulus bahan di dalam masuk-masuk imam ulus daging aku nama masuk-masuk itu hatta do asa baik ma musikna manang edena saya solhok musik. Lipe las marohan muna molutung penaki yang ala torok do boru bere ibebere nami di tugyo kami molutung pe mahite-hite nakingan boras ber na pinasat ni nasida songon sigwa na nasida iman ibar sa rumado ni nang nyo las marohan muna tugang ma nama masuk-masuk disaluhuna keluarga anak pahopuni ni nono nanti ni imam abu nanyo. Jadi sikit imani na gorang-gorang pengarapuna. Molo tu songoni pinawi tarpatu pahami. Saya mat na di Batama na manggo kipas-pasuna. Madu tuh. Di hoton hatang si moton. Natuari tong oraja tung enek ko halak ko alay tong enek hatamu sopa hari. Gabi mari jangan. Nahon na tong lipa hotanu. Alay mo na makataya sa rinayang na pole jual mo ate. Saya masih jual be asa ubabu atau na tuh anda pe bulokon jadi mau natului sah ma dohok kamu aja besok tulu na mo se imasian hula-hula pahoku onom mak na bas pasoton nami opat karayota teh membawa teh Gabi jadi dia upar musik nami omma delan nami mangido temat terebata di tangnyang nami di pertuan ina baru namion asa tua sudi do akapino parna baima ede asang giat rade na baru namion di surgoi sambolot tare jangan pesi aya bi bantu surgoi sambolot tare dalam pesi aya pesi nawa cinta tona disi wina luani tuhatai surgoi
Satarida nong adoptum asanggiat rikonto marningo martahan. Ngayon ana nala mo pa. Buwa pa ako sa so. Buwa sa so. Buwa sa nangar pagiro piao hula-hula. Tumaro Mengatima asa Joat tau toba, Joat isumur kubur tiwa tak toba. Sudah manusia aja umur itu pak di mata Jehovah. Sa sunu satu tengah tegaras. Nunggu pas hata ulus opat kuarat. Now di kita makatai tu mangulu. Saat magari saat mahoras-horas. Semua ini mak siap kami hula-hula. Ima hula-hula orang di 20 hula-hula pahok kepala deh. Siapa? Siapa tu video orang yang garit sana. Alai anggota bencana do tulu tetap mah hasil itu. Karena itu kan udah. Udah memprogram yang selalu besar itu bang dia. Mati tu. Situ hari nami kita kami tu akan sudah kan Audi karena dengan ada sangatmu tuhami perkalian mula. Ya bisa. Berarti orang di pasal Tuhan nami, tuamu opung nami, doh tulang nami, terus hula nami, hula pahopuk. Jadi nami ingat dengan suruhan nami, majar daromuna di pasal tamu tu kami, baru berpikir ini nama duduk. Sanggup tu, ini toki, bodoh pasal firman tu nami duduk dengan pangawan jangan kopi. Tak semua mana yang nama duduk sanggup tu, kalau duduk makan kalian berhormatan, kami lapar ni dari nangon. Tak semua mana tu raja nami di pasal tamu kami, urus dalam seteruk rabu. Sanggup tu berjauh umur. Kami dia dapat ni dari nama Tropa nama pelopar kami. Personi mana raja kami? Dengan tunggu dia raja ini. Naro mana kami dapat satu kami. Kalau kami ni raja kami. Dalam bosok kami Roma Tropa. Raja ini nama Tropa raja kami. Personi mana di kita rasa butuh. Asal bosok kita.
tulang asa Marsopa. tabalikan barisan. lam tu sadana saya nama masuk amar tadi bata dihamuna saluhuna pinompar nina purnami naji dari kona jadi mulai fuspe holat songoni hata jara dan pinasa nami rasmaru hamuna jadi di saluhuna nau pinasa muna tu hami orang nami songon hata nina kedua baru dan namaralirang dodok dan marhubeang hors mahami di dalam calo duli bagai dera di hamuda mangadiam songo lima hata sen hami ima bonani bona tulang bona nyari do sekali musuh onggo ima gula-gula nama lagi
jadi di aku tas sungai lima lalu di baru di Tuhan di masjid Jawa modal memang wah situ situ meskipun dong di pasar kami pada datu di bagas tiga asal banas asuran naik dinahung luar tu binat tu panuhatan bain damang masih dia harus baru tu hasatan Kami siang hula-hula na boso, duhot siang hula-hula pahopu, imam margana marga maduro. Di las mirohata ala ng sarmadua na berunanyon. Hani ison arok ko hubog kami songon harus ini kangen nani. Imam aku na harwapir. Pasat hani eme naman ludu manang harwapir poras itir diyon. Jadi Tuhanmu permusik nami. Dison ada hubung kami harus gue pir ima mari dekat ini eme nomor ludu. Neng pasat abi mah turun jadi alam buru nami. Alai berhitung orang si buat nah gue pir mah mau tandong mah mangaliat. Iya. Baik damang mah musik tempat.
Saya amat tadi pertama nama gohi pasu-pasu. Soalnya masih kami hula-hula na poso do hula-hula bau marga na malu. Kodima. Sony ini penato pak, langalan huli namin. Saya si maroon di kurang gawin ng iula. Ang giyak ko ni Sultan siya no, nilarong ulaw na ulit para manihon. Jadi selong situ mas lohonon. Pirma poke bahul-bahul apa salongan. Saya pirma to dini pinopar ni natawon. Jomuk menangan apa kamuan. Bangunan. Dari ilalang ng borbo. Kung itu na pernah bangunan. Firma po kung ito na firma to na ulit ulit batas mo. Pada pakinggan tulong namin ulit ko arbon doon kirsa. Jadi itu dua muna ang guru namin. Tarimot tu nomor duduk mga berpikir na kami ang guru. Iyo pinabuti kami las marang majalosa. Sumalokon instituto malokon namin ang guru. Pirmen na bokit bahul-bahul pasalongan. Pirma to di muna sa nijujuma kapangamuan. Nadudu. Pada pakinggan tulong namin ulit ko sa mata. Maulia tema dituan, maulia tema dihita sa luhutna. Tayo tu oras pirna binuan namin asa pirma po ibahul-bahul persalawan. Pirma to di muna sa luhutna sa nijujuma ng pangamuan. Natutulak sapu muruan ng kapalumen mo. Mo na kema udah waktu sorga dua di bagai setikyo. Kami hula-hula siapa hupu marga gisa. Tarimot hatani emena berludu doh muaskir. Hatani sebuah masih doh nami. Kasih titik masih gopa. Bolang-bolang main pengaruhnya. Tumpe sesadia negara ini akan tulangmu di Batama manggugi pas-pas. Rodo kami hula-hula sa hopu siyahan nasution. Dina diwa kami nakin boras emena berludu manang boras spirit kopi. Asalas marhamu nasa luna kamang guru. Asa song ya ka katanya kedua madu kono kami. Asa firma kopi gol-gol patalongan. Firma tadi nasa luna koran yang gunami ujung-ujung nangka ngapang. Ayaw permusin namin. Manginugot ang mami lupasan lo serbang manulak spasu turajani yang membaru namin isor. Beda bang Jo. Say payan majlis di kolku. Gabi ma nanti nami. Alam ulit na rodos paruan tate. Hindi na bulon. Amanerik ma udah sana anak. Kok anak. Aduh.
turhon. Gabi mana aja nami. Unang pera mo mga turhon. Lupa tahu aja nami. Kapag jolo, pagidon namin, roka jo, gano'n namin ho, puro namin jolo. Yan. Anong paribago sa puro sinabi yan? Jolo. Manirik. Gabi. Ibatot ka sa Renalo. Lupa aja nami. Ibatot ka. Kami pa sa ato gusto ko. Naos pa na sunaso. Naos pa kamo na jolo, using na hutan kasi. Gusto ko ni Paulus na kung tapos sa kami tuwa mo na sa gudang mapasula-sula. Dapat ka na oras. Magante. Nakita na tayo di Tunggulan sa Tuwari. Tulong mo sa pasaron namin. Amo mga ato. Gabi aja nami. Gabi. Nalaburan na kami hula-hula marbong tulong sa pawag ko. Asabi kamu nga naman ba ko siya? Mau dati na. Tolong manyalah. Perbunguan mohon tua anak. Gabi aja nami. Sama-sama nanti. Anak. Perbunguan mau buru. Tunggu. Ada orang panggil nami yang buru. Gabi aja nami. Melolo buru nami. Kabupaten Tugu Cimamorai. Perdulu banyak dulu Islami. Desida. Oh. Perdulu mah dulu Islami desida. IPK lenang di bodoh nami. Kalau persatuan ulis ko rasa mahani dilo sormegon siap kami uli-uli buku marga desa baik dalam majolo na upatusin. Tungi masolo atikina. Sedia na doktor di pasal di bata. Kamu saya na talubu lima baru namyon. Tuan anak tuan baru mon aku dinangaro. Sona tani setuju masih nami. Pas didik masih gopa, bolang-bolang may pangarap na. Tupo sa dia ulus na pinasa nami. Di gagasan lota sorma dong di batama manggukin pas-pasan. Dan tayo berpikir mo hula-hula namin ulit pa po si Marmata. Tungkol kadang Tuwari, tuluma ulos si pasaton namin yaman. Gabi aja nami. Namarong mga wala militi dito, tulu senggit matu mulu-mulu tuhan tujuh doon.
Jadi di Panginoon namin ito hamong hasubuton. Molo na dua hamong mga tuhon, anak pahokku, anak guru, alay molo pahokku Panginoon siyan iboto namin mga madjalo ate. Alasar inda udan pur inda alogo, sardo garita purdo alualu, di pardongan sarepion di guru namin, naso na butarindan dobe, asa pinta-pinta namin tawat tadi bata, menguling batagari hawanak pamaduna, saiti mahau bangabingari, manigor anak buha baju muna. Abang para musik namin, beka ma musik na hobar kusi. Sapi itu guar di hari-hari 12 guar di bulan di pudian nina boru namion pinopar ni hamu pinopar na boru namion saya totong bagi ramoti Tuhan mau lihat abang boru nami sesuai notak atau tanah tarik ulos nama tohonan tulu adang boru boha dia bang boru rodo dengan boru nami syahani boru syahani mulai ada keadaan tugas dorong terbuah Amir Robinson betul nama dari son. Gak masalah horas. Pasal terus nama kami. Sampai kamu manjolo musik nomor 7. Asa sedikit main nasi gopak, muru pas di rumah. Tunggu tu sesedia be, nabi takut bang kami. Aman tali batama, ambang kopi.